Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. La charte constitutionnelle de la transition a été signée par le président du Faso, Paul-Henri Sandaogo Damiba, au petit matin de ce 1er mars. C'est à l'issue des assises nationales qui ont débuté hier. Plusieurs points du projet de la charte ont été revus. La charte signée prévoit une transition d'une durée de 3 ans, un gouvernement de 25 ministres au maximum et une assemblée législative de transition de 71 membres avec des mandats rémunérés. Les assises nationales ont regroupé plus de 350 participants. Les travaux ont été présidés par l'ancien Premier ministre Tertius Zongo. À Tweni, dans la province du Sourou, région de la boucle du Mouhoun, un détachement mixte de FDS a été la cible d'une attaque terroriste. Dans un communiqué, l'état-major général des armées indique que deux véhicules bourrés d'explosifs ont tenté de s'infiltrer dans le camp. La prompte réaction des éléments du détachement a permis de neutraliser ces deux véhicules qui ont explosé à l'entrée du camp, causant des dégâts matériels. Le plan d'attaque ayant échoué, les terroristes ont tenté de se replier vers la frontière malienne. La contre-offensive lancée par les éléments du détachement a permis de neutraliser 20 terroristes, en plus de deux conducteurs des véhicules piégés. Côté FDS, l'on déplore deux morts et une vingtaine de blessés, tous évacués et pris en charge. En Guinée, deux leaders politiques, Cellou Dalein Diallo et Sidia Touré, ont dû quitter leur résidence de Conakry hier. Le 15 février dernier, la Direction générale du patrimoine bâti leur avait donné jusqu'à cette date pour quitter ces maisons qui seraient en réalité la propriété de l'État. Les deux anciens premiers ministres avaient essai en justice, mais la juridiction saisie s'est déclarée incompétente dans cette affaire. Ils ont donc dû libérer ces résidences au moment où les forces de sécurité commençaient à se déployer. L'Union africaine se dit préoccupée par les traitements que subissent les Africains qui veulent fuir l'Ukraine en proie à une invasion militaire russe. Dans un communiqué en date d'hier 28 février, le président en exercice de l'Union africaine, le président sénégalais Macky Sall et le président de la Commission de l'Union africaine, Moussa Faki Mahamat, qualifient de choquant et de raciste le traitement réservé aux Africains qui veulent se mettre en sécurité hors d'Ukraine par les autorités ukrainiennes. Les deux présidents rappellent donc les autorités ukrainiennes que toute personne a le droit de franchir les frontières internationales pendant un conflit. Ils les exhortent à protéger toute personne qui fuit la guerre, sans distinction de race ni de nationalité. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Mori avec Solange Sawadogo. Au revoir. Ifani Ibero Msambisi Saban Television Getbat ki ba kwesa ne mor wakat la wotone bãng yã tɩ Burkina Faso tẽngã zãabã a mamsga wotone sɛba tãabã b sẽn sɩnga lagsg zaame yibeoogã tog n tãaga yʋʋm-sogna biiga nasaar dãmb boond tɩ 2 heures du matin sasa tɩ na n yaool n kʋm tʋʋmda woto yaa premier ministre kʋrã Tertius Zongo bãmb n kibl tʋʋmdã tɩ b tall taaba hali n wa tog n tãke b sẽn wa n wʋm taab wotone tɩ Burkina Faso tẽngã naaba Paul Henri Damiba tik nugu tɩ Burkina Faso paam tẽn-kug bila del d sẽn tõe n yõng yõng n pʋɩ nebã yãmba yaa tɩ transition wã a zãaba ra tʋ tɩ naamã zãaba a na n dɩka yʋʋmã tãabo ministr dãmb sẽn na n zĩnd goos neerã pʋga bãmb pa tog n yɩ bãmb 15 ye dɩl neb nins sẽn na n zĩnd b député rãmbã zakẽ wã bãmb yaa bãmb 61 la b yals yã b wilgame tɩ b tʋʋmame wa sẽn da mams b tẽn-kugrã sẽn da tagsde tɩ b pa na n kõ bũmba bãng tĩiri tɩ sẽn na n zĩnd b député rãmbã zakẽ wã bãmb me b na n paamda bũmbu b me sõngd b mengã. Zab ne tãnsb wẽnsã n tõog yã fãa Burkina Faso wã a tãnsb wẽnse n mams yã la b tʋʋmda pãnga b sãama lame tɩ Suru province wã toe ne région de la boucle du Mouhoun wã tẽn-gãan bãn dãmbã zĩis n be beene la tãnsb wẽns maneg n bao yam n kõb mense n dɩk mobila yiib wotone n ning bɛdse n wẽnd mosã n dat n tɩ kẽ kã wã pʋgẽ la tẽn-gãan bãn dãmbã sẽn tʋm ne bãngr n deng n yã pĩnda b toolame tɩ b na n pa ta kã wã n na n wẽ b loɛɛmbã wotone n pusi kɩtame nebã yiib nins sẽn da be loɛɛmbã pʋsã menga kell n pa beene wotone. Dɩl wĩnigame tɩ nin-bãmba b kell n viiga mosã n na n zoe n tees Mali toadg wã. Yaa zĩ-kãng la tẽn-gãan bãn-dãmba mosã na n gɩblba n paam bãmb pisi n varg n kʋ wotone. Dɩl b fãe bãmb 14 la sẽn kell n ki wotone wã. La bʋka Burkina Faso tẽn-gãan bãn-dãmba sʋka bãmb pisi n pogl wotone la bãng tɩ rɩ tɩ bãmb b yib me sãn pogde n kell n tũ ne b yõore. D sã n kẽng Gine tẽngẽ wã, d na n wilg lame tɩ beene ad premier ministre kuda yiib wotone la b kell n yiis b zags n zaam n daarã. Yaa premier ministre kudra Cellou Dalein Diallo n leb n pasa Sidia Touré, bãmba la b sẽn yiis b zagsẽ wã. Yeelame tɩ yaa neb sẽn da gãe zagsẽ tɩ b yaool n wilg ba tɩ b yɩ tɩ yaa leta wã soolem pa leb n yaa bãmb n so ye. Bilgrã février wã kiuugã rasem 15 sẽn loogã menga, b ra pĩnd n beool b lame tɩ b baas n tall yellã n kẽng sari-buudb taoore. Sari-buudbã me sẽn tɩ sulg n gese, b yeelame tɩ bãmb pa tõe n welg yel-kãngã ye. Del zaam n daarã, ad yaa tẽn-gãan bãn-dãmbã sẽn wa n sigd be mosã tɩ b mik tɩ pa na n yɩ nana la b kongẽ n na n yɩ la b bas zagsã. Afrik ninsabls tẽng sul-kãsengã b sẽn boond tɩ Union africaine na bãng tĩiri tɩ bãmb zẽka koɛɛga la yaa sẽn tũ ne mooneg koɛɛga. B taoor soaba a Macky Sall yiisa mooneg koɛɛg zaame wilga b sũ-sãng hal wʋsg wotone ne zẽng n ning sẽn tʋmde Ukraine rũnã wã. B yeelame tɩ ninsaal buudã fãa tara sore t'a yal n wã yã waoore. Dɩl Union africaine taoor soaba Macky Sall ne Moussa Faki Mahamat, nin-bãmba fãa b yeelame tɩ Russie ne Ukraine zabrã sẽn sɩng tɛka, bãmb toondame n get yella wotone la bãmb wʋma n bala t'a b rɩka ninsa nebã taaba n sãoog b taab wotone yã wã yaool yaa bũmbu sẽn pa zemsi. B yeelame tɩ bãmb wʋmame tɩ Afrik kõamba sẽn vʋ Ukraine todsẽ wã wotone wã, b sã n mams wotone, b me rat n gãng todsa b me zoe n tɩ bao b yõore ad b gɩdgdb la wotone yã wã yaa bũmb sẽn pa sakde tɩ bãmb tagsg pʋgẽ la bãmb gesg pʋgẽ la bũn ning sẽn be yaa tɩ zabr wakato ned fãa tara sore n tõe n gãng n tees f me sẽn tõe n teese n tɩ kogl f yõora la f bao f menga. Deel bãmb datame tɩ tʋʋm ning sẽn tʋmda be tɩ pa zemsã bɩ b gese tɩ yella yals woto tɩ ninsaal fãa vɩɩm noomã lame. Woto me yaa kiba koe sẽn da be d no-sẽed pʋʋsɩ la barka. Wẽnna sõsgd laafɩ kell n paɩ Savan Télévision a gesg zugu.